Bagian Gunadarma. Kita lewat. Mantap. Ciliwung. Gundar 5, Jalan Gundar 5. Lagi bro. Mantap bro. Lurus saja dulu.